Saluton, mi estas Lucia Tessier, mi estas doktoriĝanto pri matematiko en la Universitato de Vieno en Aŭstrio, kaj nun mi prelegos kadre de iris pri miksado de kartaro. Kiel vi scias, estas multaj manieroj por miksi kartarojn, ekzemple tiel, tiel aŭ tiel. Kaj por studi tion matematike, oni devas enkonduki unue kelkajn objektojn, kaj ni unue enkondukos grafeojn. Kio estas grafeo? Grafeo estas matematika objekto, kiu havas verticojn, do ĉi tie, mi metis ilin ruĝe, kaj edĝojn, kaj edĝoj ligas du verticojn. En tiu ĉi prelego ni konsideros nur konektitajn grafeojn. Tiu signifas, ke grafeoj kiel tiu, kiu havas plurajn partojn, ne ekzistos por ni. Ni konsideros nur grafeojn kiel tiu, kun nur unu bloko. Oni povas meti probablecojn sur grafeoj kaj promenadi sur la grafeo. Estas diversaj manieroj kiel oni povas promenadi, kaj kiu interesos nin estas la plej simpla maniero. Ni nomas tion la simpla hazarda promenado sur grafeo. Ĝi estas la promenado kiu, kiam ĝi estas en punkto, ekzemple tiu blua punkto, iras poste al unu el la najbaroj kun egala probablo. Do ekzemple tiu vertico havas tri najbarojn, ĝi estas konektita per edĝoj al tri aliaj verticoj, kaj do ĝi iros je la posta paŝo al tiu aŭ tiu vertico, ĉiu kun probablo triono. Alia ekzemplo, sur la sama grafeo, se ni estas tie, estas kvar najbaroj, kaj do ni iras al unu el la najbaroj hazarde kun probablo kvarono por ĉiu el tiuj najbaroj. Se mi diras al vi, post unu iteracio mi estas tie. Vi scias, do antaŭe vi komencis necese tie aŭ tie. Sed mi diras al vi, post la mila iteracio, mi estas ĉi tie, kie mi estis en la komenco, vi ne povas scii. Kaj nia promenado, post iom da tempo, uniformiĝos iasence, kaj ni perdos la informojn de la komenco. Kaj estas tio, kion ni volas studi. Antaŭ al studi pli precize kartarojn, mi ŝatus fari analogion kun fiziko kaj promenadi kaj uniformiĝi sur grafeo. Do nun mi ŝanĝis la grafeon, mi prenis ankoraŭ pli simplan grafeon, kiu estas nur kvadrato, do kun verticoj nur je la kvar anguloj. Kaj promenadi sur grafeo estas iom kiel difuzio en la fizika mondo. Se oni imagas, ke anstataŭ ol havi verticojn, ni havas ĉambrojn, kiuj estas ligitaj per koridoroj, kaj je la komenco estas unu homo en unu el tiuj kvar ĉambroj, kiu metas parfumon, multe da parfumo. Poste tiu parfumo difuzios kaj iros ankaŭ al aliaj ĉambroj, kaj post iom da tempo la odoro uniformiĝos en la kvar ĉambroj. Kaj tio studi grafeojn aŭ kontinuajn spacojn matematike estas simile kaj estas tre interese ligi la du kaj vidi la rilatojn. Estas ofte utile havi informojn sur grafeoj por dedukti aferojn por kontinuaj spacoj kaj ankaŭ male povas esti tre utile. Nun mi ŝatus paroli kiel oni povas reprezenti kartaron per matematika objekto kiu nomiĝas la simetria grupo. Prenu kartaron kun, ni diru, 52 kartoj, kaj ni ne konsideros kartaron kun karo, piko kaj reĝoj, damoj, sed nia kartaro estus pli simpla. La kartoj estus nomitaj 1, 2, 3, 4, ĝis 52, ekzemple. Kaj
La simetria grupo, do ĝi estas bela matematika objekto, ĝi simple estas la aro de la biekcioj inter la aro de la nombroj inter 1 kaj n kaj si mem. Do ekzemple biekcio ni povas havi tiun biekcion kiu sendas 1 al 1, 2 al 4, 3 al 6, kotopo, kaj ĝi estas biekcio, ĉar ĉiu nombro estas atingita ekzakte unufoje. Kaj tiu funkcio korespondas al kartaro, al mixita kartaro, kiu havas la kartojn en tiu ordo. Do tio signifas ke unu restis je la sama pozicio, estas en la pozicio 1, sed en la pozicio 2 ni havas la karton 4, kotopo. Kaj tio signifas ke tuta kartaro povas esti reprezentita nur per unu funkcio, kiu estas elemento de la simetria grupo. Nun, antaŭ ol prezenti pli bone kiel oni povas difini distancon al uniformeco, al staranteco, kaj kiam mi bone mixis kartaron, mi ŝatus prezenti al vi alian manieron kiel oni povas mixi kartaron, kiu estas pli elementa kaj kiun ni uzus por tiuj difinoj. Ĝi nomiĝas la mixado per hazardaj transponaĵoj aŭ hazardaj ducikloj. Vi prenu kartaron kun kvin kartoj, ekzemple, ĉi tie. Kaj ĉiupaŝe vi elektas 2 kartojn hazarde, ekzemple tiu kaj tiu, kaj vi interŝanĝas ilin. Hop, hop. Kaj poste vi rekomencas, do vi povas interŝanĝi tiujn du, hop. Kaj se vi prenis dufoje la saman karton, vi faras nenion. Do post iom da iteracioj, la kartaro ja estus bone mixita. Sed post kion? Antaŭ ol respondi al tiu demando, ni prezentos ligon kun grafeoj. Ni vidis antaŭe ke ni povas reprezenti kartaron per permutaĵo sigma. Kaj ducikloj to estas nur funkcioj kiuj interŝanĝas du nombrojn, la pozicion de du kartoj. Kaj nun ni povas vidi tiun agon sur la kartaro kiel obligo en la simetria grupo. Tio signifas ke se ni havas la kartaron sigma kaj ni aplikas al ĝi la duciklon to, tiu korespondas al multobligi la permutaĵon sigma per to, kaj ni povas vidi tion en grafeo, en tiu grafeo, kiu estas asociita al tiu mixmaniero. Tiu grafeo konsistas el verticoj, la verticoj estas ĉiuj eblaj ordigoj de kartaro, kaj la eĝoj, do estas eĝo inter du kartaroj, inter du permutaĵoj, se oni povas iri de unu ordigo de kartaro, sigma 1, al alia, sigma 2, nur obligante per transponaĵo. Do se ni nur aplikas transponaĵon, se ni nur interŝanĝas du kartojn. Kaj tio donas grafeon. Do mi montras ekzemplon, la notacioj estas iom malsamaj, estas pli komunaj notacioj por la simetria grupo. Kaj mi nur montras sen klarigi, tio estas la grafeo asociita al la simetria grupo kun indico 3 kaj kun hazardaj ducikloj. Do vi vidas tiun grafeon, vi povas imagi ke kiam la nombro de kartoj grandiĝas, tiu grafeo povas iĝi tre komplikita. Sed kion mi vidis tamen estas ke studi mixadon de kartaro estas ekzakte kiel studi promenadon en iu grafeo. La grafeo povas esti komplikita, sed ni ŝanĝis la problemon de mixado de kartaro al nur promenadi en grafeo. Kaj tion ni povas studi iel pli bone. Kaj se vi mixas alimaniere, se vi mixas ekzemple per la rapidpafila mixado, vi havos la saman grafeon,
Aŭ vi havus la samajn verticojn, sed malsamajn eĝojn, kaj vi studos promenadon en alia grafeo, sed iom simila. En la lasta parto de tiu ĉi prelego, ni klarigos pli precize kiun ni celis per distanco al uniformeco, kaj ni eldirus rezultojn pri kiom da tempo oni bezonas por miksi kartaron per tiuj hazardaj transponaĵoj, hazardaj ducikloj. Prenu entieron no, kaj kiel antaŭe estu sono, la simetria grupo kun indico no, kaj ni difinas nun probablomezuron kiu korespondas ekzakte al preni duciklojn. Do preni hazardan duciklon korespondas al preni permutaĵon laŭ tiu probablo distribucio. Ekzemple, por ĉiu duciklo estas du eblecoj, aŭ ni prenis la kartojn tiel, aŭ ni prenis la kartojn tiel, sed la rezulto estas sama. Do pro tio ni ankaŭ havas du ĉi tie. Kion oni povas observi estas ke post koiteracioj, do post fari hazardajn duciklojn tiel kofojojn, la distribucio de la kartaro sekvos tiun leĝon. Do tio estas konvolua produkto de mezuroj, do konvolua produkto kofoje, kaj do la distanco al uniformeco estos distanco inter nia distribucio, la distribucio de la kartaro post koiteracioj, kaj la uniforma distribucio. Kio interesas nin estas scii kiam tiu distanco estas proksime de 1, ĝia maksimumo, kaj proksime de nulo, do ĝi estos proksime de nulo kiam la kartaro estos bone miksita, kaj proksime de 1 kiam la kartaro tute ne estos miksita. Por la distanco, ni prenis tiun formulon, ĝi simple estas lo unu distanco. Nun mi eldirus rezulton, kiu estas unu el la unuaj rezultoj pri miksado de kartaro. Estas rezulto de Diaconis kaj Shashahani en 1981. Kaj kiun ili pruvis estas ke por miksi kartaron per hazardaj ducikloj, oni bezonas ĉirkaŭ duono de no log no iteracioj. Tio intue estas fakte ankaŭ la tempo kiun oni bezonas por tuŝi ĉiun karton almenaŭ unufoje. Do estas iom natura rezulto, ĉar se vi miksas malpli ol duono de no log no, vi fakte eĉ ne tuŝintos ĉiujn kartojn almenaŭ unufoje, kaj la kartaro havas tro da kartoj kiu estas en la sama pozicio kiel en la komenco. Kio estas imprese estas la formo de la distribucio. Se vi interpretas tiujn konverĝojn sur grafeo de funkcio, vi povas vidi ke la distanco al staranteco, al uniformeco, restas tre proksime de 1 dum tre longa tempo, ĝis preskaŭ duono de no log no, kaj poste la kartaro estas tre bone miksita. Do tio signifas ke se vi miksas iom malpli ol duono de no log no, la kartaro estus tute ne miksita. Homoj povas friponi facile se ili memoras la komencan kartaron. Kaj iomete post duono de no log no, la kartaro estus tre tre bone miksita kaj ne plu eblos friponi. Estas iom amuze, ĉar se vi miksas la kartaron 0,4 no log no aŭ 0,6 no log no, estus tute malsame. Do en la unua kazo la kartaro estus tute ne miksita, kaj en la dua kazo la kartaro estus preskaŭ perfekte miksita. Por konkludi, mi ŝatus prezenti mian unuan esploran rezulton, kaj ĝi klarigas iom pli bone kio okazas dum tiu malkresko, kiam ni rigardas pli precize. Ĝi klarigas ke la tempo por miksi la kartaron estas duono de no log no, sed ankaŭ ke la malkresko okazas en tempofenestro kiu havas karakterizan longon no, kaj ĝi eĉ pruvas ke la distanco al
unifermezzo je tiu ĉi tempo konverĝas al iu distanco inter distribucioj, kaj tiu afero ne dependas de la nombro de kartoj. Se vi estas pli kurioza pri tiuj teknikoj, mi metas ligon al mia artikolo. Ĝi estis publikigita angle, sed ankaŭ estas versioj en la franca kaj en Esperanto, kaj do mi metos ligon al la esperanta versio sub la video. Mi dankas vin pro via atento, kaj se vi havas demandojn, bonvolu veni al la podia diskuto de Iris, kio okazos komence de aprilo, aŭ vi ankaŭ povas skribi komentojn sub la YouTube video aŭ skribi al mi rekte. Ĝis!